Bu evrende, çift yerçekimi ile gelen iki ikiz gezegenden yapılmış bir dünya var. Birbirlerinin yörüngesinde son derece yakın sorunsuz bir şekilde dönüyorlar. Her şeyi düzende tutan 3 doğal kural vardır. Tüm maddeler yalnızca menşe gezegenlerinin yerçekimi ile çekilir. Bir nesnenin ağırlığı, ters madde, adını alan karşı dünyadan gelen madde kullanılarak dengelenebilir. Ve madde içindeki madde, ters madde ile temas ederse, birkaç saat temastan sonra yanmaya başlar. Bu iki gezegen birbirine o kadar yakın ki, birbirlerinin gökyüzü manzarası haline geldiler. Aynı zamanda iki sınıfı ayrı tutuyorlar. Üst dünya zengin ve sofistike, üst sınıfın keyif alabileceği teknolojik gelişmelerle dolu, alt dünya karanlık ve fakir. Üst dünya, alt dünyanın kaynaklarını kendi çıkarları için sömürüyor ve Transworld adlı iki gezegeni birbirine bağlayan bir binası olan tek şirkete sahipler. Bu şirkette, farklı dünyalardan insanların iş uğruna etkileşime girmesine izin verilir. Zengin insanların merak uğruna alternatif yerçekiminin tadını çıkarması için kendi tesisiyle birlikte gelir. Bu binanın dışında farklı gezegenlerden insanların etkileşime girmesine izin verilmez ve bunu yaparlarsa kanun onları cezalandırır. Şehrin yarısını yok eden bir Transworld fabrika patlamasında, ailesini kaybettikten sonra genç adamın yaşadığı aşağı dünyadaki bir yetimhanede, yaşayan tek akrabası, adamın hafta sonları ziyaret ettiği ve uçan kreplerinin tadını çıkardığı büyük halası Becky'dir. Bu pankeklerin ardındaki sır, adama bir gün miras kalacak bir kitapta gizli, görünüşe göre Becky, her iki dünyanın çiçeklerini tozlaştıran ve Adaçayı Dağı'nda yaşayan pembe arılardan polen kullanıyor. Bir gün Becky, adamı polen toplamak için odağa gönderir ve en yüksek noktaya tırmanarak diğer dünyadan gelen baş aşağı yağmura dokunmasını sağlar. Adam bir oyuncak uçağı yukarı fırlattığında üst dünyanın üzerine düşer ve anında arkadaşı olan sevimli bir kız tarafından yakalanır. O günden sonra ikisi orada buluşmaya devam eder ve ergenlik çağına geldiklerinde Adam ve Eden romantik bir ilişki başlatır. Adam, Eden'i kendi dünyasına getirmek için her zaman biraz ip kullanır, böylece birbirlerinin evinden öpüşebilir, sarılabilir ve yemeklerini paylaşabilirler. Bir öğleden sonra Adam, Eden'i ormanda koşmaya götürürken, üzerlerine ateş açan bir grup gardiyan tarafından bulunurlar. Adam dağın zirvesine koşar ve ipi olabildiğince dikkatli kullanarak Eden'i kendi dünyasına geri göndermeye çalışır, ancak mermilerden biri adamın koluna çarptığında ip elinden kayar ve Eden yere düşerek kafasına düşer. Adam kederini haykırdıktan sonra eve döner ve burada Becky'nin nasıl tutuklandığını ve evinin nasıl yakıldığını izlemek zorunda kalır. 10 yıl sonra Adam, yetim arkadaşı Pablo ile patronları Albert'in rehberliğinde bir tamirci dükkanında çalışıyor. Dükkanda boş vakti olduğunda, pembe arı poleni kullanarak yüz germe için yerçekimine karşı bir formül geliştirmeye çalışıyor. Ne yazık ki şimdiye kadar sadece birkaç saniye çalışıyor çünkü ilerlemek için ihtiyaç duyduğu ekipman sadece üst dünyada bulunabilir. Bir öğleden sonra Adam, Eden'in hala hayatta olduğunu ve Transworld için çalıştığını keşfettiğinde televizyon izliyor, bu yüzden onunla tanışma şansı elde etmek için orada da bir iş bulmaya karar veriyor. Onlara yerçekimine karşı madde ile yaptığı deneyleri göstererek, hızla pozisyon alır, ancak adama ayrıca işle ilgili olmayan herhangi bir şey için üst dünyadaki insanlarla etkileşime girmemesi gerektiği ve herhangi birini çalarsa hatırlatılır. Araştırması için kendisine verilecek ters madde, başı ciddi bir belaya girer. Albert, olayların bu gidişatını öğrendiğinde, şehirlerini yok eden şirketle işbirliği yaptığı için onu bir hain olarak gören adama çok kızar. Adam, ona Transworld'ün tüm ailesini aldığını hatırlattıktan sonra, Albert'e kendisinin de Transworld hayranı olmadığını, ancak bunun düzgün bir yaşam sürmesi için tek şansı olduğunu hatırlatır. Sonra ikili kucaklaşarak barışır. O arada Eden, o gün dağda düştüğünden beri sahip olduğu hafıza kaybıyla başa çıkmasına yardımcı olması için bir destek grubuna gidiyor. Adam, işinin ilk gününde ilk ters madde partisini veriyor ve onu güvende tutmak için bir buzdolabına erişim sağlıyor. Ayrıca, üst dünyadan bir çalışan olan ve onu kimse onları orada görmeyeceği için sigara içme odasında buluşmaya davet eden Bob ile arkadaş olur. Bob bir pul koleksiyoncusu ve adamdan onları alt dünyadan biraz almasını ister, adam karşılığında Bob'un Eden ile temasa geçmesinin bir yolunu bulması durumunda kabul eder. Günler geçtikçe adam, bakım odasındaki bir valizin içine sakladığı her gün bir miktar ters maddeyi gizlice çalarken yerçekimine karşı formülü üzerinde çok çalışıyor. Ayrıca masasının altında özel çiçekler yetiştirmeye başlar. Adam ona pulları getirdiğinde inanılmaz derecede mutlu olur ve ona sadece Eden'in ofis numarasını vermekle kalmaz, aynı zamanda adama nihayet o randevu geldiğinde giyebileceği güzel kıyafetler de getirir.
Adam kremayı bir köpekle test ettiğinde ve insanlarda da test etmeye başlaması için onay aldığında kremayla yapılan deneyler iyi gidiyor. Öğleden sonra adam, fazladan çalışmak için ofiste kalıyormuş gibi davranır ve herkes gittikten sonra, iş nedeniyle olduğunu söyleyerek Eden ile bir görüşme ayarlamak için Bob'un telefonunu ve adını kullanır. Akşamın ilerleyen saatlerinde adam, ters maddeyi içine gizlemek için özel bir takım elbise yapmasına yardım etmeleri için Pablo ve Albert'i alır, bu şekilde üst dünyadanmış gibi davranırken Eden'i görebilir. Pablo, adamın buradaki planının tam olarak ne olduğunu merak eder çünkü Eden onu geri alsa bile kanun onların bir arada olmasına asla izin vermez ama adam endişelerini bir kenara bırakır. Ertesi gün Adem bakım odasında değişir ve ters maddeyi giyer giymez vücudu yerçekimi değiştirir. Aceleyle oradan ayrılmak zorunda kalır çünkü bir gardiyan onu duyar ve araştırmaya gelir, ancak yakalanmadan asansöre binmeyi başarır. Ne yazık ki Eden'i tekrar görmek umduğu kadar heyecan verici değil çünkü çok büyük bir sorun var, Eden onu hatırlamıyor. Sekreterden Eden'in hafıza kaybı yaşadığını duyan adam, işle ilgili konuşmaya devam ederken, bunun onda bir şeyi tetikleyip tetiklemediğini görmek için ara sıra birlikte çocukluklarına dair ipuçları bırakır, boşuna. Sonunda adamın kıyafetlerindeki ters madde onu yakmaya başlar, bu yüzden kendini rahatlatması gerektiğini iddia ederek odadan dışarı fırlar. Banyoda ters maddeyi biraz serinletmek için ıslatır ve geri dönmeden önce işemeye karar verir ama alt dünyadan olduğu için idrarı yukarı çıkıp tavana çarparak alarmı çalıştırır. Şimdi adamın keşfedilmemek için aşağı dünyaya geri dönmesi gerekiyor ve Eden onu boşuna bekliyor. Ertesi gün, şirketin CEO'su, Transyol'de düzenli bir olay gibi görünen bir sonraki adımda hangi çalışanların kovulacağını duyurur. Çalışanların listesi, 31 yıllık hizmetten sonra emekli olma zamanının geldiği söylenen zavallı Bob'u da içeriyor. Günün sonunda Bob, adama veda eder ve deneyleri için ekstra araçlarmış gibi davranarak ona bir kutu verir, ancak adamın binayı üst dünya kapısından terk edebilmesi için aslında kimliğini de içerir. Bob gittikten sonra adam, Eden ile iletişime geçmek ve ona çıkma teklif etmek için telefonunu tekrar kullanır. Ters madde giysisini ve Bob'un kimliğini kullanan adam, üst dünyayı ilk kez ziyaret ediyor ve teknolojinin her köşede bulunabilmesine hayran kalıyor. Eden ile bir restoranda buluşur ve ona neden onu hatırlamadığını sormaktan kendini alamaz, ancak Eden, geçmiş anılarının eksikliğinden o kadar üzülür ki, adam hikayeyi asansörde rastgele birbirini görmek anlamına gelecek şekilde değiştirir. İkisi birlikte güzel bir yemek yer ve adamın ayakkabıları yanmaya başladığında, en yakın nehre koşup suya atlamadan önce Eden'e onu tekrar göreceğine söz vererek randevuyu bitirir. Sonra tüm ağırlıklarını bırakır ve batmasına izin verir, böylece yerçekiminin onu karşı nehre geri götürmesine izin vererek doğal olarak kendi dünyasına döner. O gece Eden, dağın tepesindeki bulanık toplantıları ve adamın sesini hayal eder. Bir süre sonra adam, kremin nihayet insan yüzleri üzerinde amaçlandığı gibi nasıl çalıştığını göstermek için şirkette bir sunum yapar. Eden, gerçekten Bob olup olmadığını sormak için gelir ve patronları orada olduğu için adam yalan söyleyemez ve ona gerçek adını söyler. Eden, onu dolandırmaya çalıştığını düşünerek gözyaşları içinde ayrılır, bu yüzden adam sunumu ortasında bırakır ve yaptığı yeni ters madde giysisini giydikten sonra onu aramaya başlar. Eden'in sekreteri ona binayı terk ettiğini söyler ve adam, Bob'un kimliğini kullanarak aynısını tekrar yapar, ancak bu sefer sistem çalışır. Bugüne kadar ve kartın sonlandırıldığını kabul ediyor, bu da gardiyanların adamı da kovalamaya başladığı anlamına geliyor. Adam şehrin içinden geçer ve gardiyanı kaybetmenin tek bir yolu olduğunu fark eder, ağırlıklarını çıkarır ve yerçekiminin onu bir binanın balkonunun altına saklanması için almasına izin verir. O gece, Eden tekrar rüya görür ve bu sefer adamla çocukken ilk karşılaşmasının tamamını hatırlar. Sabah adam, onu bir süre saklamaktan çekinmeyen Bob'un evine gider ve artık aşırı ısınmayı durdurmak için takım elbisesini düzeltir. Adam teşekkür olarak Bob'a yerçekimine karşı formülünü gösterir ve Transyol'de son malzemeyi ondan çalamayacakları için söylemediğini açıklar. Transyol'deki insanlar da bunun farkına varıyor ve CEO, korumalarına polislerden önce adamı bulmalarını emrediyor. Birkaç dakika sonra adam aynı restoranı ziyaret eder ve sonunda her şeyi hatırladığı için Eden'in onu beklediğini görünce memnun olur. Çift öpüşerek yeniden bir araya gelir ancak ne yazık ki bu tatlı an, adamın peşine düşen polis tarafından kesintiye uğrar ve adamı oradan kaçmaya zorlar. Pencereyi açın ve yerçekiminin onu kendi gezegenine geri götürmesine izin vermek için ağırlıklarını tekrar verin. Televizyondaki muhabirler aşağı dünyadan gelen bir kaçağın hikayesini anlatırken, adam dağın zirvesine geri döner ve bu atılacak mükemmel bir adımdır çünkü Eden de aynısını onun tarafında yapar.
Adam ters madde giysisiyle üzerinden atladığında çift bir kez daha bir araya gelir ve birleşik yerçekimleri sayesinde havada süzülürken hareketlenirler. Kısa bir süre sonra, gardiyanlar çifti bulur ve onları ormanda kovalamaya başlar, böylece adam, ters madde ağırlıklarını çıkarmaya ve gezegeninin yerçekimi işini yaparken Eden'i yanına almaya karar verir. Sonunda bir zeplinin eski terk edilmiş yapısının içinde mahsur kalırlar ve adam yanlışlıkla bir kurşunla vurulduğunda, Eden'i kendini kurtarabilmesi için onu bırakmaya çağırır. Eden tutuklanır ve adam mucizevi bir şekilde bir ağacın tepesine inerek hayatta kalır. Adam eve dönerken, Transworld tarafından gönderilen ve ona bir ultimatom bırakan iki ajan ona yaklaşır, onlara tam yerçekimi önleme formülünü verir ve Eden ile bir daha iletişime geçmeyeceklerine söz verirse, o zaman tüm suçlamaları düşürürler. Adam kaybettiği ve alt dünyada sonsuza kadar ezik olacağı gerçeğiyle yüzleşmeye başlarken Bob, adamın geride bıraktığı antiyerçekimi demosunu denemeye devam eder ve onu birleştirerek bir adım daha ileri götürmeyi başarır. Su ile. O arada Eden, adamın aldığı özel çiçekleri alır. Büyüyor, yardım için Bob'a gitmesi için ona ilham veriyor. Ertesi gün adam, vücut çoğunlukla sudan yapıldığı için kendi üzerinde güncellenmiş yerçekimi önleme formülünü kullanarak aşağı gezegene gelmeyi başaran Bob tarafından aniden ziyaret edildiğinde Albert ile tekrar çalışıyor. Ayrıca biraz para kazanmak için pullarını feda etti ve Transworld'den önce Albert'in dükkanının adı altında patenti satın aldı, böylece gelecekleri güvende. Son olarak Bob, adama kendisini bekleyen bir randevusu olduğunu söyler. Adam daha güzel kıyafetler giydikten sonra, Bob ve güncellenmiş formül sayesinde, alt dünyada olan Eden ile yeniden bir araya gelmek için acele eder, yani artık burada kalıcı olarak kalabilir. Ayrıca büyük bir haber getirdi, ikizlere hamile. Çift, birlikte bir aile kurmaktan mutludur ve Albert'in formül yoluyla toparlanan işi ve her iki dünyada da yaşayabilen ilk çocukların doğumu sayesinde, toplum, her iki dünyada sınıf ve teknolojik ilerlemeler açısından eşit hale gelene kadar yavaş yavaş değişmeye başlar.